Uy, emote. ¡Coche! Koľko to má brzdiť? O, ako nabočeno do kraja, ako oso. User disconnected from your Boli, channel. ty kurac, ty bar môžeš dozmer. Pri na môjmu, zađi napolje, šta se smeš? Zađi napolje. Šta je? Šta je zaključavaš auto? Znaš kad će ti izađeš odavde? Sad ću da ti jebem ja mamicu. Mrtvu pičku, sad ćeš ti da vidiš. Sad ćeš ti da vidiš. Sad ću ja ti jebem dete. Majmunčino jedna žuta. Nećeš ti odavde da izađeš, makar si ja raspao. Sad ćeš da vidiš, samo da uzme ljatić. Sad ću ja ti izađem auto, majku ti jebem u pičku. Zovi, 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 zovi. Kako? Što? Ne mogu da se vraćaš s tobom, jebote. Imaš neki pištolj, ako se ne gleda me napadu. Jebika. Aha, znaš kada će sad ustanete? Sad nećete ni ja ni drugi. Ajde im vas usta. Šta je? Šta se dešava ovdje? A viš da me zajebavaju. Stani, aj stan tu uz auto, stan tu uz auto. Ajde stao se. Stan ovdje. Ja ovdje stan. Izađi iz radnje, izađi iz radnje, poljomit ću ti zubem. Sad ćeš da izađeš iz radnje. Sad ću da gubim, sad ću, ne, sad ću da gubim, ne, sad ću da gubim, pomeri se. Zemre te majmune, izađi iz radnje, ti mi puljom i mozak. User left your channel. Pa ti slušiš mene? Izađi iz radnje. Ne, moji še kapiću da mi skidaš više. Majmune, izađi iz radnje. Sad čekaj kapiću da uzme više. Jebem li ti kapicu u pečku, izađi iz radnje bre. Jebem te šugavog. Beži. Jebem li te šugavog, sad ću tuga. Jebem te na kurac. Kretenski. Šugavi. Jebem te usta.